Die Flusslied is sehr aufwendig arrangiert. Da hab ich mir eingebildet, da brauch ich nochmal also eine große Trommel dazu. Trommel, Becken, Ukulele, Mundharmonika, zweistimmigen Gesang. Gell, aber das hat mir dann noch nicht gelangt. Dann bin ich doch nochmal an meine Frau herangetreten, hab ich gesagt: „Geh weiter, kannst mir nicht doch nochmal schnell ein neues Instrument lernen?“ Dann hat sie gesagt: „Ja, leck mich am Arsch.“ Und da hab ich aber immerhin ein Ja herausgehört. Und wie es dann dieses Instrument gesehen hat, dann war sie doch ganz hin und weg. Geh weiter, zeig's einmal her. Ja, und ich muss jetzt da rein, nochmal. Ja, und mit diesem Instrument spielen wir jeden Morgen unser Morgenlied. Gell? Ja, weil das Aufstehen ist ja für unsereins gar nicht leicht, gell? Nein. Weil wir haben ja keinen Chef, der in der Früh mit der Uhr da steht, gell? Nein. Alles, was wir in der Früh haben, das ist unser niedriger Blutdruck. Also, wenn in aller Herrgottsfrüh unser Wecker klingelt, gell? Ja, das ist ja bei uns oft schon so um 10, halb 11. Ja, dann muss ich so aufpassen, dass ich nicht gleich wieder einschlaf, gell? Und dann sag ich mir so aufbauende Sachen. Dann sag ich mir: „Steh auf, du faules Luder, du fadi Nocken, schau, dass du aus dem Bett rauskommst.“ Und dann bin ich motiviert, gell? Und er liegt nur neben mir und schlaft, gell? Dann schau ich erst mal, ob er noch lebt. Ist in unserem Alter nimmer so selbstverständlich, gell? Und dann freu ich mich so, dass er noch da ist, gell? Gell? Ja, und ich freu mich auch, ja, dass ich noch da bin. Ja. Und sie auch noch, ja, gell? Und dann hängen wir uns diese Sachen um, geht's? Ja, aber da hab ich was. Und wir spielen unser Morgenlied. Kann man aber auch am Abend spielen, aber wir spielen's am Morgen. Jetzt fangst du an. Ich fang an. Hau deine Händ zamm und stampf mit dem Fuß. Sag deiner Schwermutter den letzten Gruß. Scharr mit die Schuh, bis die Gummisohlen rauchen. Gib deinem Körper das, was er braucht. Schau mal frech, schau nicht immer so grimmig. Wein oder lach, weil für was hast du eine Mimik? Wackel mit dem Kopf und schnackel mit die Knie. Dieser Tag gehört dir. Eins, zwei, drei. Irgendwas geht dabei. Allweil wieder von vorn. Is ja nix verloren. Mach ein bissel an Krach. Und schon bist wach und hast den Schädel wieder frei. Und Waschbrett-Solo. Und nochmal. Claudia Schläger auf dem Waschbrett. Zwei, drei. Irgendwas geht dabei. Allweil wieder von vorn. Is ja nix verloren. Machst ein bissel an Krach und schon bist wach und hast den Schädel wieder frei. Das kommt aus deine Zähnen, du weißt nicht wie. Und fahrt dir in die Wadeln und steigt dir in die Knie. Und weiter und weiter, da wird's allweil schöner. So ein gutes Gefühl, an das kann man sich gleich gewöhnen. Die summt im Bauch und im Zwerchfell auch, steigt höher und höher und höher und höher. In deine Lungen vibriert die Luft. Oh, spürst du's, wie das groovt? Eins, zwei, drei. Irgendwas geht dabei. Wieder von vorn. Is ja nix verloren. Machst ein bissel an Krach und schon bist wach und hast den Schädel wieder frei. zwei, drei. Irgendwas geht dabei. Wieder von vorn. Is ja nix verloren. Machst ein bissel einen Krach und schon bist wach und hast den Schädel wieder frei. Irgendwas geht dabei. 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 Vielen Dank.